Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Henvey village te, four lane pra second plot te ahi kena ase de. To manu khan to second plot te bishi bishi dam pra bikai hoilebi etu to sosta para di dibo. Etu to 8 bighas mati ase. Etu pura 8 bighas ase, dui pura mati ase. Kunba poisa afford kurile parise koile tu etu ekbar para pura bi lobole pare. 230 rupees per square feet pa dibo apni khan ke. Etu tu school khulibo koi kena plan ase etu. Ekjon sahab para na wall lagai dise. To etu bi school khulibole paribo poisa thaka manu na. To rasta tu eman dangor ase. 13, 14, 15 feet ase. Etu building par kurile tu four lane ase. To etu ase Henvey village te. Aro tate phale jaise koile tu Jani olai. To etia apni khan jite kinibole mon ase koile tu pura bi lobole pare, hoilebi etia bikabole thaka tu 2 bigha te. To etu entrance phale di dibo. To 2 bigha mati ase. To 230 rupees per square feet. To 28,800 square feet olai. To 66,24,000 rupees olai. To jite interested thakile tu ami khan ke contact kuribi, Naga Business and Solution te. Aro contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Jite apni poisa thaki na ekbar pura lobo koile bi etu dui pura ase, 8 bighas na, sob lobole paribo. To apni khan ke etu second plot four lane pra dibo. Etu ase de. Etu kol ghas tak ase, tamul ghas khan ase na, bishi lamba ase ephale bi. To etu ase. To apni khan 2 bigha komti hoi kena 3 bigha lobo koile bi etu bi dibo, hoile bi 1 bigha tu nadibo. 3 bigha nohoi to ek pura bi lobole paribo. Apni khan jite school khulibo koile tu etu best place ase. 4 bigha, 8 bigha ase na tu pura. To school khan tu 6 bigha para hoi jai to. To direct four lane touch bi etu bi ekta problem hoi jai school khan to. Gari parking bacha khan aha ja na rush hour to school khulibo koile tu etu best place ase. Poisa thakile to ekbar para sob loi lebi, nohoi to ami khan bikabole thaka to 2 bigha. To sosta para di dia ase de. 230 rupees per square feet. To 28,800 square feet olai. 2 bigha, 2 bigha to. To etu side te dibo na. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu apni khan etu lobole mon nai, etu side te lobo koile bi etu side te bi adjustment kuri kena di dibo. Etu apni khan la khushi, left lobo na right lobo, etu plus minus kuribo aha time te. To 66,24,000 rupees olai de. To etu nishina alag alag budget apni khan mati bisara ase, genuine mati lagi ase na, bisaribo napare koile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Tai ami khan Dimapur, Chumoukedima, Niuland district te tinta jaga te pai jabo. Bhal bhal mati, cadastral na, government patta area, village patta area, etu khan tu village patta under te ahibo. To etu bi ekta Lotha sahab ekjon la ase, etu tu ekjon la ase, alag tribe la na. Etu school khulibo koi kena etia tai khan kotha kura ase. To four lane tu ajikali church khan bi bishi kina ase. To ajikali reasonable thaka time te manu khan kini kena rakhi ase. Piche te tu four lane tu dam bishi hoi jai na. City kama phale tu etu tu 1300, 400 enka jai ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Etu mati kina time te tu village patta ase, etu khan bi sob apni khan ke banai kena dibo na. To apni khan genuine mati bisara ase, napai, to confuse ase, kote kinibo na, etu khan bhabi ase koile to ami khan ke anytime phone kuribole pare. Aru bisari thakina matha kuri thakile to eni ami khan ke advance para bi kuribole paribo. Ami khan la hat te list te thakile to apni khan ke dibo, nathakile to kote kote para hoile bi ulai kena di dibo apni khan ke. Hoile genuine genuine mati pabo de. Eko letra patra kechera mechera la mati napabo na. Kagos bi thik thak banai kena dibo. Etu ase. Apni khan la mehnat la poisa tu waste kori nadibo. Bhal jaga te investment kori dibo. Etu ase. Four lane duita ase de. Ete bi hotel khan khuli kena ase, garage khan, Tata parking khan, aro ete commercial area hoi jai ase na ete na. Ita bata khan, stone factory, petrol pump, aro hospital khan bi ahi bole ete plan ase. Khobi phale te ekta hospital construction jai ase. Etu petrol pump la next te na. Four lane duita ase. To etu apni khan ke dikhai di ase de. Ete jaise koile to Patkai pai jabo, Patkai College phale na. Aru ete jaise koile to Jani Kushabil Assam jai jabo. Aru olop age jaise koile to Delhi Bazar. Etu Henvey village la Delhi Bazar pai jabo. To four lane para second plot te ase. Etu first plot, tate second plot. Etu phale jaise koile to third plot hoi jabo. Tinta malik ase de. Etu ase. Aru ete bhat khabo koile hotel khan bi pai jabo. Mobile repairing dukan khan bi ase. Ete hotel khan ki ki galamal aro garage khan bi aste aste ahi jai. Tate bi ekta garage bana ase. Bike la aro etu Tata la bi pai ase. To etu ase 230 rupees, apni khan ke ekdom sosta para dia ase de, reasonable price. City khama nishina jaise koile tu etu khan tu 400, 300 enka jai thakibo. To bishi dam la kinya la budli tu etu sosta para loi lobi etu kobo na. Same jaga, same highway ase. Enka kurina apni khan la khushi ase, kote kote kini dibi. Hoile bi etu sosta para dia time te apni khan etu kini kena rakhi kena kagos bi thik thak dibo na. To enka kurina apni khan resell koro koile bi, ek saal piche te resell koribo koile bi apni khan la khushi. Develop kori kena rental apartment banabo koile bi aru etu bi bishi bhal. Kile mane manu khan tu etia thanda jaga te bohibole mon hobo to. Aru etu area tu water level bi bhal ase, sapha saphi ase, iron sairon eku nai na. Etu ase de. To etu aru ekbar di dia ase, 2 bigha mati. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173.